Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, эфирехь ю шуна дукха еза йолу «Чомех кхача» цӀе йолу программа. Ткъа чомех кхача вайн кечбийр бу массо а хенахь санна тоьлла шеф кхачанхо йолу Шамаева Заремас. Зарема, маршалла ду хьоьга. Дела маршалла хийла, марша йогӀийла, Макка, марша догӀийла шу, массо а везан Дела, де дика дойла шу. Макка, и хаза дешнаш олий, готтар со кхачо, готтар яа хӀума я дог доуьйту-кх суна. Зарема, суна гуш ахьар ду-кх тахана хӀокху кедахь. Я хаза ду-кх и. Хьожа ю-кх шуна хаза хьаетталуш, Зарема, вай шимма, вай дай кхача кечбийр бу-кх тахана. Дай кхача кечбеш, цунна тоам беш. И уггар диканиг, уггар мерзаниг цуьнца дерг я дуй хоуьйтуш хьайогӀуш ю вай шиъ. Тахана ахьар леладар хӀун ду хаьий, Макка? Ахьар хӀун до вай шимма? Дукхачу наха хӀиттина, хьалха вай шимма ахьар худар динчу, мел кегий нах цхьаьна, готта цунах баккхий буьйш, шайн хеттарш деш Ӏаш бара. Цхьаммо, шиммо, кхаамо, Зарема, и хьолтӀам кӀалдетта дийр дацара, ма чӀогӀа хазахетара. И цӀа дӀахьаьжжа а яц ша олий, и хӀумаш олу дера, тахана хьолтӀам кӀалдетта дийр ду-кх вай шимма, Дала мукъ лахь. ЧӀогӀа дика хир ду-кх и, Зарема. И ахьар дан, и ма хазахета-кх суна, и лелош, Зарема. Со тешна ю вай лараме йижарий телехьовсархоша. Цара и кхача кечбеш хир бу шайн доьзалехь, Зарема. Цара ала а олу шаьш кечбо. Тахана а юкъара даьлла дац, дера а дац, Дала мукъ лахь. ХӀара хьолтӀам боху хӀун ду, Макка, йоккха хӀума боху ду-кх дуй? И вай ахьаргалнаш ю, хӀара изза ахьаргал ю, изза бодда а бу лелош берг. Делахь хьолтӀам боху алсам йоккхо а еш, и цу кепахь хир ю. КӀалдетта вай тӀоберам лелабо-кх, тӀоберам бу-кх. Цу тӀола маьрша, цу тӀола мерза а хуьлуш, хьелий детта ду. И тӀо меттана и даьтта а дуттий, кеч а йой, хьолтӀам кӀалдетта ю-кх, вай дайшкара дуьйна дӀа хьадогӀуш дара-кх. Ма мерза кхача бу и, Зарема. ХӀинца суна дагадогӀу, сан ненанас цхьа сих-сиха беш кхача бара-кх иза. Алхьамдулиллах, цундела вай церан дуьхьа, вай массо а вай нохчийн къоман дуьхьа, вай массо а зуда, вай массо а боьрша сага лаам беш, хазахетар деш, лелор бу дукха хӀара текх, Дала мукъ лахь. Макка, хӀара бодда лелаба дӀахӀоттий со. Хьажал, хӀара дукха хаза можа деттан, кхаьрзан ахьар ду. Кху тӀе даима вай ахьар тӀе хӀара дама а ма тосий. Иштта цхьа жима цунна лацам вовше лацалийта дама а тесса. Туьха а тесса. ХӀинца кхузахь цхьа кийла дама ду вайшинна. Цу кийлан тӀе цхьа ах литр доьттина, цул кӀезго доьттина, хи а доьттина, шийла хи а доьттина, вайшимма бодда бийр бу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ахьар уггаре дика хӀума хӀун ду, Зарема, и хьакхо атта а ду, и дема ахь бодда хьакхочу хенахь цхьа сагатдо-кх ахь, нислур бу, бац. Вайшимма хьастагӀа дийцар и. Зарема, вай тахана хьошалгӀахь ду-кх, йоккхачу Шелан шахьарехь хьайиллина хӀара керла хӀусам ю-кх. Шела гӀала а хилла, къага а къегара, ма хаза маьждиг ду кху гӀалахь, гиний хьуна, Шела гӀала хилла кхунах. Иштта цуьнга кхочуш хаза-хаза меттиг хьайоьллуш шу делахь, вайша тахана хьошалгӀа еанарг, ши-кхо де дац хьайиллина. Хаза меттиг хьуна ма-гарра, оьзда меттиг, цӀена меттиг ю. Кху чохь санна мерза кхача хир бац, ша Мискар-Юртахь ца хилла, вайша хьалха яханчохь. Цундела цхьа хаза а хеташ, цхьа кхара аьлларг тӀе а лаьцна, хаза а хеташ, яйъина кхузахь болх беш ю-кх вайша, Дала мукъ лахь. Шелахошна хаа дика ду шуна, шу гӀалахь чӀогӀа хаза меттиг хьайиллина шуна, шу базаран юххехь ю шуна, генахь яц шуна. Цундела миччахь хенахь дахка а даьхкина, шаьш цӀахь Ӏашшехь, чохь Ӏашшехь, цӀа яа хӀума ю, шайна цхьа хаза а, оьзда а, шайн доьзалца цхьаьна хьан арадовла ахь, Ӏан меттиг ю. Марша догӀийла шу, массо а везан Дела, беркате хӀусам хийла кхунах, везан Дела. Хьажал, Макка, хӀара бодда, и юхабечу хенахь ахь беш бу хьуна и. Даима ас беш нийса хир дац. Юхабеш ахь бодда бийр бу, аса кхидӀа дерг дийр ду. Ма дика ду суна и хууш хьакхо, суна хаьа хьуна, Зарема. Со, Макка, цхьана минотана юьстах йолуш, ши куьг диллина хьайогӀур ю. Хьо, ас гайти хьуна и муха хила еза. ХӀинца вай еш йолу жима гала, ахьар гала. Иштта цхьа кӀезиг бодда оьций. Йо, гал. Иштта вай йой. Вай хьалхе бухара дуьйна дӀа е хилла кеп ю и цунна. А хӀара хьолтӀам ю, цундела вай шимма хьош иштта яккхий йийр ю. Хьажал. Яккхий йина, цхьа жимма хьовза йина. ХьолтӀам ю, гой хьуна? Еха а, горга а вайшинна ма луучу агӀор, вайн луучу агӀор, хӀара бод вайшинна ма хаара, цхьанний агӀор галбер болуш бац, ахьар вайшимма хьастагӀа дийцира. Хьуна луучу агӀор дӀасато, схьасато йиш йолуш ю, цо цкъа а йоӀарш хӀоттор вац. Цундела хьажа, Макка, иза бухара и бошхап хьа а эций. Цу тӀе Иштта яъеш вайшимма уьш охьайохкур ю. Иштта мака куьг даша а деш хьай карахь уьш кӀеда хилийта, хӀара пеш а ас хьалатайо вайшинна хи кхехка доладалийта. Зарем, ас хьалха программехь билгалдаьккхира и ахьар, и гичи, и цхьа хаза дагалецамаш хуьлу-кх хьан. ХӀинца хьалха вайн дагадогӀу, хӀоранна а кертахь хиларх, и дохаларх лаьтташ, Зарема, оцу чохь хьаьжкӀаш хилар. ТӀаккха Ӏай хьера хуьлу-кх юьртахь, хӀора юьртахь хи хуьлу дӀадоьдуш, цу тӀехь йой хьера а хуьлу. Цига а боьлхуш, и ахьар даккхар-кх вай баккхийчара. Зарема, хаза хенаш яра. Хьалхалера хан а ца юьйцуш, гена ваха а ца везаш. Сан деде, сан денен кертахь а дара, къехь дуьйцуш долу дой дара, юьззина чохь хьаьжкӀа яра. Цу хьаьжкӀехь шортта кхачам хилар, котамашна хуьлу, москалшна хуьлу, ахьар даккха хуьлу. Сан ненан да шен хьера а йолуш хилла, суна сайн шина пӀаьрга гина ду и муха доккху, и мел цхьа самукъане деш хӀума а ду. Хьалха белхаш ма лелийна иштта меттехь, ахьар доккхуш а, дам охьуш а, дам доккхуш а, хьаьжкӀа йоккхуш хилла дера, хӀа. Цундела иштта хаза мел дерг, вай хаза мел дерг, бухара дуьйна дӀа, бухара ца олу ас, лакхара дуьйна дӀа охьадогӀуш ду-кх вайн, Дала мукъ лахь. И вай дайша мел лелийнарг ша дерг цхьа пайдехь, вайн могушаллин пайдехь, цхьа вайн безам хеташ лелош ду-кх, Зарема, хьадахьаш ду-кх, Дала мукъ лахь, вайна тӀехь чекхдала йиш йолуш дац. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, дика хан ду, вай яа хӀума хаза а хета, мерза а хета. ХӀара хӀолтӀам кӀалдетта ресторан чохь ю и хаьий хьуна гӀазкхаша. Цкъа хотта, как переводится олий, хотта язйина хӀолтӀам кӀалдетта ма хуьлий. ТӀаккха хӀун ду аьлла дӀа аьлча, о, давайте, олий, гӀазкхаша дукха хаза а хеташ, дукха мерза а хеташ яа ю. Гочдан а ца оьшу, Зарема, галнаш жижиг хӀун ду хаьий хьуна царна? Цуьнга кхочуш цхьа хӀума дац, и чӀогӀа жижигаллий, чӀепалг хингаллий дуьйцуш санна дац. Зажигай, зажигай, еза, зажигай, давайте, есть у вас, бохуш. Мел хаза ю вайшинна хӀолтӀамаш, мака цхьаволчунна хӀинца хӀун дукха яккхий ю аьлла хетар ду, яккхий яц, иштта хила езаш ю уьш. Суна ресторанаш чохь а юьйшигахь аьлла, ахь эцча, и кегий ахьар галнаш еача, делахь, ма чӀогӀа нийса ца йина аша, хаий те шуна олий. И дагадогӀу, иштта хьуна ма-гарра, иштта яккхий хила езаш ю хӀара. ХӀолтӀам ма е и, хӀолтӀам. Зарема, уьш яккхий хӀунда еш хилар ю-кх, суна-м дагадеана хьуна цхьа хӀума хӀинца, хьалха цхьа тахана долу хьелаш ма ца хилла. ХӀинца вай и ненан-наной, ден-наной, и вай хьоме, лараме зударий, тӀаккха кхин а гӀуллакхаш ма хилла церан дан дезаш, Зарема. Ткъа суна кхин хӀун хета хаьий хьуна, Макка, хьуна а дан сиха лелхар ду. А вукху агӀора сиха вузийта а, кхочуш вузийта а шен доьзал дузийта аьлла, иштта хӀума а хиллий те, и йоккха хилча, сихо вузар ву. ХӀаъ, хӀаъ, токхе. И хилла хила мега. Хьажал, Макка, вайшимма шортта тоьар ю, ицца вайшимма йина йолчу ицца хӀолтӀамашнаха пхи-ялх сагана паргӀат шайна яа хӀума яа лур ю. Вайшинна хи кхехкаш ду, Макка. ХӀинца кху чу туьха а тесна, и хӀолтӀамаш чу тесна, 2-3 минотехь кхин хьелур яц уьш кхехкаш. Уьш кхехкашехь вайшимма кӀалдетта дийр ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Чу таса лаьий хьуна, Макка? Чу таса. Бисмиллах. Зарем, хан ахь кӀезиг элли, аса хӀинца цхьана 10 минотехь юьту. 10 минотехь ахьар иштта дукха кхахка ма ца кхехка, дера ца оьшу 10 минот, дукха ма ю. Дала, алсам еш хилча, иштта шайн цхьа бирго яьккхина хир ю-кх ахь цу хенан царна, хьаьжна хир ю-кх ахь. Ма ахьара ша-ша хуьлу. Делахь вай лараме йижарш, цу тӀехь шайн цхьа хан хир ю билгалъяьккхина, цара уьш дика еш хир ю, Зарем, шайн боккхачу бертахь доьзалшна. ХӀинца и кӀалдетта, Зарем, и ду-кх суна уггаре чӀогӀа цхьа. ХӀинца вайшимма и кӀалдетта дийр ду. Хьажал, кӀалд ю. ХӀокху кӀалдий ахь хьайн чам бо. Хьайна лаахь чӀепалгий кӀалд оьцахь. ЧӀепалгий бохург хӀун ду хьуна, дуьра кӀалд хуьлий берам чохь лаьтташ йолу. Хьайна лаахь и хьаоьцу. Хьайна лаахь теза кӀалд оьций, цу тӀе туьха таса ахь. Вай шинне, алхьамдулиллахӀ, тахана марха ду, Раджаб беттан марханаш кхобуш ю, Дала мукъ лахь. Чам боккха хир дац, делахь, куьйга царна хьа а эцна, и тесчи, и вайшинна дика хир юй хаьа суна, вайшинна чам кхочуш хир бу. Макка, хьо мукъа Ӏаш ю тахана. Раджаб бутт, Зарем, букъ тӀебеана беза Делан бутт бу. Да, мел лоцу, массеран а марха мел доцу, къобал хийла и, массарна беркате хийла и. Амин. Массарна а беркате хуьлда и. Массеран а марханаш Дала къобал дойла. Баккъалла, ма хаза хан ю-кх и, Зарем. Цу кӀалдеттан тӀе хоа тоха, кхехкина хоа дуй, хӀорш вайшимма хьалхе кхехкардина охьадехкинера, и хоа тӀетохара, и цунна дика хилар дуй, пайденна хилар дуй, и гуттар кхочушдан, и доьзал дерг, чохь верг а кхоччуш вуьзна хилийта деш хӀума ду хӀара. хӀинца. ХӀокхунна дуккха пайдехь хӀуманаш ма ду. Дера ду, алхьамдулиллахӀ. Макка, хӀара галнаш вайшинна хьаяьлла аьлла хета суна, галнаш эр дац аса, хьолтӀамаш. Хьаяьлла, хьажа, мел хаза хьагуш ю уьш. Хила ма-еззара хьолтӀам ю, алхьамдулиллахӀ. Ахьар яа мича уггаре цхьа синтемениг хӀун ду, йоха а ца йоху хьуна, ахьар дукха хьолахь ца йоху. И дам цунна тухуш ма ду, и йоха ца йохийта. Нагахь санна ахь хьайн чохь яийна, хьайн миччахьа хьаэца кийча хилийта, гӀора йойтий? И гӀоринарг ахь дама а ца тухуш яхь, еша а еший дӀайолу хи чохь. А хӀинца кхехкой ахь дама ца тоьхчий дац цунна хӀума. Дац. Ас вай хьоме йижаршна ца хуучарна хаийта. Ахьар галнаш дукхачара олу, хӀунда еш, хӀунда еш те, хӀара хӀунда хилийта шена олий. Ас юха боху шуна, хӀинца кхехкош ю аша, я ма йийна хи чу а кхохкуш. И дама цунна баш ца тесчий цхьа хӀума дац, уьш лаьттар ю шуна. Нагахь санна шайна дӀаяхка еза, гӀора а йина шайна миччахьа хьаэца кхехко, тӀаккха цу тӀе дама тоха деза шуна. Макка, вайшинна галнаш хьаяьлла. Иштта кигар дукха яккхийра ца оцу, иштта кигар хӀоъ а оцуш ахь цунна гӀуллакх де. Хьажа, хӀинца кеча чохь иштта кеча а йина хьалха йилла ша хир ду, делахь вайша ресторан чохь ю, цхьа жима иштта куро лели вайшинна кура хӀумаш хаийти вайшинна. Хьажал, хӀара кӀалд юй? ХӀара ша бош хьаб гой хьуна чӀогӀа, иштта цхьа хаза ду. КӀалд чу а йиллина. ХӀинца боху пхьегӀаш, Зарема, чӀогӀа хаза ю, массо а тайпа ю. Делахь вай массо а заман чохь, Зарема, вай лараме йижаршна лело атта юллучу агӀор гайта яа хӀума а гойту вайшинна, пхьегӀа а гойту, церан цӀахь ерг санна гайта лаьа вайна. Хьажал, тӀе даьтта доьттина, вай довха хьеле даьтта ду. Цу тӀе ахь хӀоъ тесчхьана, вайшинна кӀалд даьтта кийча ду, и мел мерза даар ду, хаьа, тахана марха долуш яа еза вайшимма. ЧӀогӀа мерза хир ду-кх и. ТӀетоха, Макка, хьажа. Марханаш хир ду вай йижарий шайн доьзалехь делкъан хӀума юуш, суьйранна хӀума юуш. Я мегар ду-кх, ма хаза кхача бу хӀара, ма чомехь кхача хир бу хӀара, Зарема. Чомехь кхача а бу. Хьо хьайн токхе лелар ву хьо хӀара Ӏуьйранна яахь, Ӏуьйкъана яахь, сарахь чохь яахь, хьайна паргӀат лелар ву. Хьажал, вайшинна хьолтӀамаш хьаяьлла. Аша метте охьа а яхкина. Мел хаза хьагуш ду гой хьуна. ХӀара жима хиларх шайн цӀахь шайн доккха кедахь. Шайн доьзална кхочуш хилла хьа оьцу. МашаАллахӀ, ма хаза ю ша. Макка, хьажал? ЧӀогӀа хаза ю. Хета? Ахьар, мовша хаза ахьар хилла, Зарема. Хаза, чӀогӀа хаза, тоьлларг бай оьцуш дац, тоьлларг бай лелош дац, Дала мукъ лахь. Макка, вай нохчий даар, чӀепалг хуьлу и, сискал тӀоберам хуьлу и, хьокхам тӀоберам хуьлу и. Иштта сийнахох юххехь хилча, гуттар а мерза хуьлу, вайшимма иштта сийнахох царна юур ю кхин, Дала мукъ лахь. Нохчий доьзалшкахь массо а заман чохь лелош бу-кх сийнахох, Зарема. Ша долу шеца дика мел дика шен царна дан ма дуй цунна. Вайшинна хьолтӀам кӀалд даьтта хьадаьлла, Макка. Вайшиъ таханенна хаза гӀуллакхаш дина а яьлла, хӀара чӀогӀа хаза ниса а делла, алхьамдулиллахӀ. Дукха мерза, дукха токхе яа хӀума ю-кх шен чохь, шен доьзална а. Лараме йижарий, телехьовсархой, со тешна ю-кх, «Вайнах» телеканал ю хьовш, «Чомехь кхача» цӀе йолчу программе хьовш, иштта шайн доьзалшкахь иштта хӀара чомехь кхача кечбийр бу-кх. Чомехь кхача вайшимма, Дала мукъ лахь, латтор бу, шайна хаа луург, шайна хазахетарг, ас шимма тхойшинга хаттам бичхьана, шуна массо а хӀума дӀа а гойтуш, вай иштта кечъян а еш, чомехь кхача бийр бу-кх, Дала мукъ лахь. Сан хьоме бусалба йижарий, шу массеран а Дала аьтту бойла, шу чохь иман, беркат ма хедийла, цкъа а вовшийн шайна мел везачун, шайн гергара мел волчун гӀо ма гойла шу. Шу Ӏадика а йойла, Дала аьтту бойла. Со тешна ю-кх, кхидӀа а шу «Вайнах» телеканалехь «Чомехь кхача» цӀе йолчу программе хьовш, шайн бертахьчу, баккхийчу доьзалшкахь иштта чомехь кхача кечбийр бу-кх аша, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Уьш ешар яц шуна, дукха хаза а хир ю шуна. Зарема. ТӀехбохуш бу. Бохуш бацара? БагӀа хьокъа вар бохуш бац.